District Hospital Dimapur morgue tu ekdam bia halat te ase, eku facilities nathaki kena. Morgue te bishi bhag unidentified dead body ani kena postmortem kure, aro tin din, char din rakhe, kintu refrigerated cabinets, cool room, freezing capacity nathaka nimite dead body bishi gundhai jai. Hoilebi ground report sabo, report Adona Lode. Etu morgue laga kotha kobo koile apni khan etia background dikha nisna ekta room he rakhi kena eku basic facilities tak bi narakhi kena ase. Ajikali gorom, ajikali summer ase, bishi gorom ase. Jua kali etu last pa laga bi puchi kena phai kena aha laga ase. Aro yate eku cold storage nohoile bi freezing capacity bi at least AC hoile bi lagai kena thakibo lage, hoile bi AC tak bi nai. Window eneka khuli kena thaki ase. Etia body tu jua kali etu pha laga last tu puchi kena rakhi kena ase, aro etia kun bi manu claim kura nai koile 72 hours aro yate rakhi bole ase. Jua kali pra gun bishi ulai kena etia tak yate osor te tu thakibo napari kena ase. Hoile bi upai nai, cold storage eku eneka freezing capacity bi nathaka nimite eneka window khuli kena last tu bandi kena ase. Hoile bi eneka gorom, eneka temperature iman 37, 38 temperature te eneka last eku capacity nathaka nimite eneka last aro 3 din lagaise koile kiman puchi na thakibo, etu ekta concern ase. Moikhan jana nisna last time Health and Family Welfare laga Minister Paiwang Konyak hoile bi etu taikhan etu routine exercise aro review meeting kuribo nimite yate district hospital te ahina district administration yate MS hobi, yate CMO hoile bi taikhan ke loi kena etu taikhan inspection bi jaise. Main concern tu etu morgue tu bishi sal eneka he basic facilities eku nathaki kena eneka building he rakhi kena etia tak last etia yate postmortem kuri kena ase. Cameraman moi ke follow kuribi. Etu ajikali yate notun etu morgue chari kena ajikali yate notun morgue banai ase. To etu morgue notun building ajikali bana tu 2017 te etu sanction kurise hoise. Hoile bi sanction kuri kena aha tu etia tak 2023 hoi jaise, hoile bi etia tak complete na hoina ase. Last time Minister Paiwang Konyak ahina etu inspection kuri kena kile delay hoise etu bi tai question kurise, aro moikhan jani paise ki etu para tak etu building tu etu sal July te khotom hobole laga ase koise, hoile bi etia aro delay hoi jaise. Kintu last time minister ahina enquiry kura piche te taikhan etu koise ki etu notun bana morgue tu etu sal November te khotom kuribole laga, khotom kuribo koina ekta etu assurance dina ase. To icha ase minister bi ahi kena tai etu assurance hoile bi tai huni kena jai ase. Kintu last time hoile bi minister bi dikhai dise. To minister bi ekta concern dikhai kena etu wall, etia wall bana tu last time minister pra bi koise etu A class, etu eta tu A class ase koise aro etu C class. Etu nimite minister, health minister hoile bi etu banga bole laga koi ase. Etu banga na nai etu tu sai sabo. Hoile bi minister la nijor mukh pra etu A class e dalibo koi ase. To bana time te banaise, bana time te bhal banabo nimite, of course, government hoile bi poisa sanction kuri na thakibo. Kun contractor ase, etu minister laga awaz bi huni kena etu banga bole koi ase, to taikhan etia complete hua nai, bangi kena etu A class eta pra dibo la, etu icha ase. Etia notun bana tu bishi dangor banai na ase. Kiman jaldi etu khotom kuribo, etu tu contractor khan laga opor te hobo. Kintu etia bishi sal moikhan etu morgue laga facility saise koile, cameraman yate poila purana laga dikhai dibi. Etu bishi sal etu morgue he chulai kena bishi yate facilities bi nai, eku cold storage nohoile bi morgue te ekta facilities thaki bole laga etia tak nathaki kena ahi ase. Etia health minister hoile bi last time 2nd September te ahi kena etu para tak reform kuribole aro system te ki ki ase etu reform kuribole etia present government hoile bi koshish kuri ase. To icha ase morgue hoile bi jaldi etia banai thaka morgue hoile bi jaldi khotom kuri kena facilities, basic facilities yate ki thakibo lage etu tu jaldi khotom hoina etu use kuribo laga. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hari with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.